cov phooj ywg sawv daws yom. Hmo no ces kuv cov neeg nyiam yuav mus nyiam, ces kuv hmo ntxov noj, hmo noj ntxov me ntsis yom. Ces hmo no kuv los ua laj, ua cas, laj qaib peb noj na, laj nqaij qaib na. Xyov, kuv tsis paub tias lwm tus lawv puas nyiam noj yom. Ni, coj kuv tus me, sab kuv, es kuv muab tso tseg sab koj lawm. Hmo no ces kuv ua laj nqaij qaib peb noj. Kuv ua li kuv txawj ua xwb ces qab ua dog ua dig xwb na. Cas thaum twg los pheej yuav hais tias ua li koj txawj ua xwb. Xav loj dhau. Ib tug yuav mus tsev ho ib tug yuav mus tsev thiab. Cov no na, cov nqaij no kuv muab luas coj los ua laj. Ib tug yuav mus tsev, ib tug yuav pais tsev, ob tug yuav pais tsev thiab. Ces tshuav ib leeg xwb os. Lawv yuav mus tag tshuav kuv xwb. Cov no ces muab cov hau yom, hau ua ke, ho cov nqaij ces coj mus ua laj, tsov qho, cov nqaij ces coj mus ua laj na. Cov phooj ywg sawv daws ua nej tsaug ntau ntau tshaj plaws li nawb. Ua tsaug nej pab txhawb nqa kuv. Koj puas ua ib qho koj nqa mus? Dag, koj hais ntawd xav tias ntshe koj ua no. Ntxim qab tiag. Ntev kawg ho, thaum twg los tsis tau nqaij qaib os. Ua, peb hnub ib peb nyuam qhuav noj. Hnub tseg nej noj no nej tseg nej noj qab. Noj los hnub los nws thiaj toj. Ua yog mas yog, xiam lwb mus noj. Tej ntses tsis tau laij txiv yuav xiam lwb mus noj yuav cas. Nyuaj li os yuav. Ob mas txhob muab hlais mos mos muab suam nyiam nyiam soj. Ua li, rov me ntsis nej lam mloog na. Ua yog pliag pliag tau. Leej twg nkees nkees ua noj haus ces tuaj ntawm no na, kuv tus niam laus no nquag ua noj haus tshaj plaws. Hais tiag tiag npluas noj npluas haus kuv yeej tsis tau ua li na, nws ua peb noj ntau xwb os. Me, qhuav tiag qhuav tiag kuv tau txiv yuav na. Hais tiag tiag tsis lam dag. Kuv tus niam hluas txawj hais kuv tau txiv yuav. Nej sim tuaj me, nws txawj qhuas nej kuv tau txiv yuav. Txawj tsis heev tab sis ua tau qab kawg, peb mas nyiam noj kawg. Tab tias no muab thaum ne, peb lub tsev tsis muaj txiv neej na, peb lub tsev tsis muaj txiv neej. Ua zoo rau koj. Ua luaj tsis rov qab to xwb. Lov dhau, maj mam zom. Me, peb tso nyem kuv txhoov peb dag, peb rau leej, peb rau leej ces kuv yuav ho ntim lawv su. Ho cov no ces kuv ho peb noj hmo na. Ho cov no ces kuv ho ua laj, ho tag nrho yom. Ho tag. Ho cov nqaij ces kuv ho ua laj na. Ua qub ces tsis xav noj xwb. Hau kom txaus peb noj, noj mas rov qab hau rau thiaj xav noj. Hau qub ces tsis xav noj. Hau kuv qhov thiab. Kuv cov khwb coj los ua laj ces nws muaj npaum no xwb na, muaj pum hub thiab muaj zaub xwb dos thiab kua txob thiab kaus taum xwb na. Kuv muaj npaum li no xwb na. Saib na. Ces kuv rau yooj yooj yim no noj xwb, kuv nyiam nyiam noj cov niag kaus taum no yom. Tej tug lawv kuj tsis nyiam tiam sis txhab poj ntawd kuv nyiam na. Ntawm no xwb txaus noj lawm yom, thiab kuv siv mab nau thiab na. Kuv txhem tau li no tag na, yog no kuv muab txhem mos mos los. Kuv tsis nyiam noj los los vim rau qhov tias los los ces nws tshob tshob qhov ncauj. Ces kuv muab nws txhem mos mos na, ces cov zaub txhwb ib txhia lawv nyiam hlais los laus lawm tiam sis kuv tsis nyiam, kuv nyiam kom noj nqos kiag. Kuv funny dhau, kuv tsis nyiam ntsuas, kuv nyiam kom noj nqos kiag na, ces kuv tau muab nws hlais mos mos no yom, ces yog es cov ntawm kub kub nws ywg rau thiab ces tab tom es tiv na, tab tom nqos kiag yog kuv hais na. Nej nyiam noj los? Muab lub rog rog tshem tas, au lub yuag yuag xwb, au cov yuag yuag. Ok, na, ces kuv nrau kua txob mus no. Nej nyiam tej tus qaub noj na, kuv rau plaub lub kua txob xwb mas huab niam hauv movie noj tag mas, thiab huab lawv noj tag mas lawv mus hoob nab heev tiag tiag. Lawv tias kuv tuag ntsim dhau, tiam sis tiag tiag kuv rau plaub lub xwb os, tab sis mas xyov yog ua cas lawv ho tias ntsim dhau no. Noj qab tiam sis noj tag lawv pais hoob nab heev tshaj plaws na. Tiam sis kuv ho tsis pais vim rau qhov tias yog kuv tuag. Ok, kuv cov kua txob kuv au mus no xwb na. Ntsim ntsim ces kuv muaj ob tug xeeb ntxwv me aiv thiab ces ib tsam es, ces ib txhia mas lawv nyiam, yog kuv ua nqaij npuab no ces kuv nyiam muab kib os, tiam sis mas yog kuv ua laj nim no nqaij qaib ces kuv muab hau tag kuv mam tso rau na. Vim tias nws hlais me ntsis nyuaj. Ua kuj kuaj, kuj kuaj, kuj kuaj, ua kuj kuaj. Kub tiag os. Cas tam sim qab qab nej los. Ua kuj kuaj. Kuv paub kuv hlais ib tug xwb nws thiaj tsis kub kub heev. Noj nqaij. Noj nqaij. Muab ntau ntau hab tseem ua poob li los. Tsis poob, tib ua no kawg nkaus. Yuav luag txawm tsis tau, yuav luag tsis tau noj tiag. Nkaus ua muab nqaij. Kuv muab nqaij, nws noj nws twb yuav luag ntiav tsis tau qhov nqaij no. Xov nkauj tsam muaj li xij, txhob qhov lawv tej nkauj na nco ntsoov. Koj yuav hu ces koj hu koj txog, kuv txog. Qhov tawv, noj qhov tawv, noj qhov tawv, noj qhov tawv, noj qhov tawv, kuv puas kis, kuv puas kis. Noj li tawv xwb. Pais xeeb noj ces ces los me. Koj puas noj me nthav? Noj tus pob txha paj tsis kam noj. Ua no ntag. Tsis kam ua no ntag tiag. Kuv mas xav xav luag kuv cov xeeb ntxwv thiab kuv cov niam hluas lawm li. Thaum twg kuv tso kiag lub koob ces lawv yeej tsis kam hais lus, thaum twg kuv noj mov kiag ces kuv tso koob ces cuag li lawv tsis txawj hais lus li na. Tiam sis kuv tua kiag koob me, ib cuag dab tsi xwb thiab. Noj qab los. Noj qhov no ntej. Hlais nqaij tag lawm ces kuv mam li tso maj no, nyiam maj no, tso maj no kawg. Ces cov maj no tsis muaj kua li os. Ntxim qab kawg. Kuv tso txhuv kib na. Ua laj mas qhov khaj tsis tau kiag mas yog txhuv kib na. Mab nau tej thaum tsis muaj los haj yam tsis ua cas, tab sis mas laj mas yuav tsum muaj txhuv kib txhua txhua zaus mas thiaj qab na. Kuv nyiam rau ntau me ntsis ua yaum. Nyab tshiab los ua hauj lwm. Ok, nws tsis muaj kua yom, ces nws cov nroj, cov zaub txhwb dos tej ntawd nws tsis tuag ces kuv nyiam kom nws cov zaub txhwb dos tuag ces kuv daus qhov kua me me no ywg rau na. Ces kuv mam do, ces kuv cia li do kiag li no xwb na. Cov dab diam me zog na, saib na, kuv do tau ntxim qab tshaj plaws li na. Ces kuv hnov tsw tsw qab os, nqhis heev li na. Do tau nws ntsuab xiab ntxim qab tshaj plaws na. Sim saib ib qho puas qab. Es kuv ua no lawv thiaj cog kuv na, saib na. Qab kawg, qab heev. Muab qhov kuv saib soj. Koj xav noj? Kuv xav tes kiag, koj puas xav noj? Kuv tsis noj zaub, kuv noj nqaij xwb. Tsis tau noj nqaij xwb mog. Qab, qab kawg. Yog nqaij diam yog tsis qab os. Koj tsis noj zaub koj noj nqaij. Kuv los 11 lub qho dib peb noj. Hnub no ces los nag ces peb nqis dib. Tsuas pom tsuas tej, ab tsi los nag ces tsis xav noj dib, peb cov no los nag nqis dib lawm. Cov noob lub plaws na, muaj noob ntau ntau ces peb tsis xav. Peb cov sib caum peb noj, sib caum peb noj kas las na. Koj xav noj? Tsis yog, tab peb cov sib caum noj kas las na. Yog kawg os, nov qab os. Peb nqhis txawv txawv, ntuj los nag ces peb nqhis kiag lawm na, ntuj tshav kub ces peb nqhis, peb nqhis dab tsi kiag? Qhob noom cwm. Peb nqhis qhob noom kiag. Mas ces kuv xav tias kuv hais lus tsis meej ne. Thaum kuv hais tseev tseev kuv hais tsis meej nej mloog tsis tau nej txhob xav li cas na. Rau qhov tias thaum kuv hais tseev tseev ces kuv hais tsis meej heev. Tsis yog kuv muab pluav tiam sis mas kuv yeej hais tsis meej tiag tiag os. Kuv nag qhov dib lawv cem kuv. Ub, me lub dib no ntxim qab heev li. Ntsuab xiab yom. Yog nws tsis nkig nws muag muag. Ntshe yuav qab mov nkaus thaum peb ua tsis nplej nram cov qis ntag lauj. Qab mus ntag. Tsam txog teb nplej thaum txij kiag hav caug dib tiag tiag mas. Nws yog txij hav caug na. Twb yuav txij duav ho. Nplej twb yuav ua plab dib mus txi pob. Yog kawg yom. Ob tug no cas khav tias ua nplej sis mas twb tsis paub lawm dib tsi. Nws tham cug txawj txawj ua sis twb tsis paub tias dib txi lub caij twg. Twb tsis paub tias dib txi lub caij twg ces hais txij thaum pib ua plab los yog thaum tseem txij hav caug na. Yog raws li kuv nco mas cog ntxov na yom, yog tias yus cog ntxov es yus hlawv teb tag nrho yus tseem cog no ces cog ntej nplej na ces zoo nkaus li txij hav caug ces twb txi txi yom. Tab sis yog tias yus tseb nrog nplej no ces zoo li txij nplej txhawv txhawv ua plab mas txi sub na, raws li kuv nco na. Tab sis mas tsis tshua nco qab zoo thiab. Na, ces dib ces yeej qab qab, peb noj ces peb cia li noj kiag no, peb tsis tas rau es pem thaj na, noj kiag li no, ces peb haus qab qab los thiab ces noj li no los yeej pom tau li na. Ok, ces kuv hmo no kuv laj thiab kuv kaus dib thiab ho tshuav qhov ntsuag xyoob pas taib os, ntsuag xyoob sab ntsev na, hau sab ntsev na, thiab nqaij qaib hau na. Ces hmo no peb noj li no. Ok, ces npab cas kuv yog neeg thuam kuv pheej tsab ntse los me ok. Thaij ntxiv ces twb hais tsis meej os. Yog hais cas tau no, tau lawm ces los peb sawv daws noj na. Ntawm kuv mas qab heev tab sis kuv tsis paub lwm tus puas qab. Muaj nyob muaj noj puas qab? Hais luag. Pab pab koj noj puas qab? Qab tshaj plaws li os. Ntev na. Nyuj qab kawg, koj ua laj tshaj plaws. Kuv tsis paub tias kuv ua puas qab, kuv ua laj es kuv tus noob xom mas nyiam nyiam na. Koj peb xam maj noj dos noj lub txhwb tib si. Me no, kuv tus me ntxhais los no. Lawv txaj txaj muag lawv tsis kam qab kub noj kuv li os. Nkaus nkaus. Noj laj mas, laj nqaij qaib. Kuv ua kuv nyiam rau laj, kuv nyiam rau zaub rau, rau ntau me ntsis. Qab. Yog tso los yog tsis hais lus. Hais tias neb xav qhov koob kawg sis neb txaj muag xwb yom. Yog neb tsis xav qhov koob neb tsis muab neb dias mus zoo yom. Ntxhais, mov. Koj los tau tag, koj tag los tau. Ntxhais mov tag, saum lub paub tag. Txhim peb mov mim kiag. Tau lawm. Tso qhov ntxuav qhov ncauj, koj lub kua los mov. Nyob zoo puas qab? Qab tshaj plaws li os. Teb mas, ib tug teb ib tug nrog kuv nyob li ntawd ces tsis yog. Puas qab? Qab qab qab. Ua nqaij ntses mas cov qab tshaj no. Nqaij ntses. Kuv ua nqaij ntses tsis qab. Qab mim ua thiaj qab. Ok, ces peb noj tas na, lawv twb tshav tag tshuav kuv xwb, kuv yog tus kawg nkaus xwb na. Ua tsaug cov phooj ywg sawv daws pab txhawb nqa kuv thiab, ua tsaug tshaj plaws li na. Nej nyob deb deb ces kuv hais lo lus ua tsaug xwb yom. Ho leej twg ho nyiam noj ib yam li kuv ua no no los leej twg nyob ze no kuj yuav qaib ib ob tug nyuag tuaj kuv mam ua rau noj los laib na. Yuav ib tug tuaj pub kuv ho nqa ib tug tuaj ua noj los laib na. Tsav dag xwb os. Leej twg nyiam noj los ho xyaum ua noj yom. Ib yam li kuv hais, kuv ua ntawm kuv tus kheej xwb ces kuv ua qab li no xwb na. Leej twg nyiam es kuv tus nyiam ua yam li kuv ua no sim ua seb puas qab, nej sim ua seb puas qab yom. Ho ntawm kuv mas yeej qab, yeej qab tshaj plaws li ntawm kuv lawm, tab sis kuv tsis paub tias lwm tus lawv puas qab yom. Yog nej ua raws kuv tus xub tej qab, tab sis mas nyob ntawm qhov tias nej rau ntses tsawg tsawg los ntses ntau. Kuv li mas tau qab qab los kuv rau ntses ntau ntau. Ntawm nej mas kuv tsis paub tias nej puas rau ntses ntau no na. Leej twg nyiam noj laj nqaij qaib los nej sawv daws na. Kuv los hais lus nej tsis tshua meej thiab ces kuv hais li no lawm xwb os. Li ntawd ua tsaug nej sawv daws na, ua tsaug nej tshaj plaws nej pab txhawb nqa kuv, ua tsaug na, sib ntsib dua lwm zaus na.